Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue encore une fois dans cette émission de cuisine Plaisir Créole sur Kanal Austral et Piment TV, parce que c'est une émission ke zot i atann tou lé semèn. É tou lé semèn, eh ben, nou néna des nouvelles personnes qui viennent faire la cuisine chez nous, à Bassin Labou, directement là-haut, hein, à l'écurie. Et aujourd'hui, enfin, plutôt ce soir, parce que ces derniers temps, là, on fait un peu la cuisine plutôt le soir, parce que la journée, il fait un peu chaud, et donc, du coup, le soir, c'est quand même plus agréable, parce que pour faire de la musique, pour faire de la cuisine, pour raconter des histoires, pour raconter tout ce qui touche autour de la culture et tout ça. La cuisine n'était qu'un prétexte, hein, parce qu'on parle beaucoup de choses dans nos émissions de cuisine. Et ben, ce soir, on va parler aussi de beaucoup de choses et on va parler de musique, encore une fois, oui, parce que Kanal Austral et Piment TV, bien entendu, est une chaîne, ce sont des chaînes, pardon, de musique aussi. Et donc, ce soir, on va parler de musique lontan, de musique ancienne, de musique traditionnelle. Et ben, on va faire de la cuisine aussi traditionnelle avec un groupe ke zot la déjà vu chez nous. Il est venu il y a à peu près 2 ans de cela, s'appelle Musicales. Et ben, le groupe Musicales en tenue folklorique, mesdames et messieurs, oui, oui, ce soir, en tenue folklorique, eh ben, banna va kuizine anou un plat traditionnel aussi, hein, kosa de plus traditionnel qu'un kari tang, hein ? Après, ici, comme La Réunion, nou lé antouré de l'eau, de la mer, et la mer à La Réunion, autour de l'île, est profonde. Donc, du coup, les poissons qui vivent en profondeur dans nos mers, ici à l'île de La Réunion, eh ben, c'est le poisson rouge. Et donc, ce soir aussi, c'est un kari poisson rouge. Pou sak i manz pa tang, hein, comme moi, parce que moi, tang, mi manz pa li tro, moi, hein. Ben, peut-être que nora in bonpé nou manz tang, et quelques personnes qui va pas manger le tang, eh ben, pou zot, nora un kari poisson rouge, hein. Eh ben, nou sera bien entendu avec Julie qui accompagne anou. Mi retrouv ali tout de suite là-haut. Dès que mi arrive, Julie, et ensuite, nou nora aussi Aline Murin qui sera avec nous ce soir parce que li la un peu orchestré ce soir cette soirée avec Musicales. Eh ben, nou pèrd pa le temps. Nou mont et puis après, nou retrouv là-haut pour une soirée de musique traditionnelle, de musique créole traditionnelle, avec de la danse traditionnelle ce soir. Et puis après, bien entendu, une bonne cuisine bien traditionnelle, bien de chez nous, hein. Allez, nou sava et après, nou retrouv là-haut tout de suite. Allez. Tro de foi, la fine zoué èk son fièrté. Tou lé zour, la pou mank ali rèspé. Poukosa kontinié rogard son larm vèrsé, kan tout bann fot, li gingn pardoné. La pa valèr. In lézar. Sort in lézar. Bin la, rogard. In lézar si loto. Mon boushon plat. Ousa ou antann manz boushon ? I sa fé in émisyon de kuizine, ou antann manz boushon ? Ma fin. Avan lémisyon de kuizine, ou la fin ? Ba oui. Poukosa pa manzé tout la zourné ? Non. Ah, mé aswar, ou koné kosa néna la, alor ? Koné na. La tang. Mi manz pa tang. Donk sé pou sa ou manz boushon, alor ? Voilà. Ah, dakor. Bon, bin, fini out boushon, alor, nou sava, hein ? Dakor. Nou fé la rout ? Bin ? Eh, non, mé pa moin. Li koné bin. Mé pa moin. Mé na kari poisson rouz isi aswar. Ah bin, lé bon. Mé sa manz kari poisson rouz aswar, moin. Mé ramas mon vant, alor. Ramas pa out vant parske apré nou nora pi de vant. Mé pas moin. Voilà. Alé, nou sava ? Alé, nou sava. Shak zour, èm ali pli for. In ti sourir, léspoir pou oublié tout bann soufrans ke li la fini pasé. Non, pourtan, li la rien demandé. Mé son kèr. Kosa ou fé avèk in bouké flèr pli gro ke ou ? Dan sièl pou èspéré ke domin tousala sra fine alé. Yeah, yeah. Fanm fé pa sa. Alor, ou koné kosa i fé zordi ? Kosa Kosa sa i fé ? Bin, sa i fé kui manzé. Dakor. Oui. É kosa sa i fé kui ? É tang. Tang, avèk kari poison rouz. Ouais. Ou manz pa tang ? Non. Koman sa sé ou manz pa tang ? Bah, c'est parce que j'aime pas le tang. Koman ou di sa ? J'aime pas le tang. Koman ou di ? Poison rouz, ou yèm ? Ah, mi ador poison rouz. Ah, dakor, ouais. Ou lé zoli rob zordi. Ah, mèrsi, sé zanti. Ah bon, ou lé tout a flèr ? Bah ouais, c'est le coloré à fleurs. Ou té koné ke le sujet d'aujourd'hui, c'est les robes à fleurs. Ah, bah super, mé lé dan le tèm alor. Oui, ce soir, mais c'est des grosses fleurs. Ah, dakor. Sa sé flèr, sé gamaloya sa. Voilà, nou lé dan la mizik tradisionèl ce soir. Dakor. Avec le groupe Tropical Est. Tropical Est. Tropical Est, et puis on aura Aline Lurin aussi qui sera là. Dakor. Et puis après, nous sera pour une dizaine de personnes, hein. Et donc, on aura des gens qui vont faire la cuisine ce soir. Dakor. É va ni fé le kari tang, oubien le sivé tang, mi koné pa ankor koi. Dakor. Apré, in bon kari poison rouz. Ok, bah, lé bon. Ah, sé le papa de Aline Murin, lé parti shèrsh le poison rouz. Le poison rouz ? Ouais. Ah, bah, i doi èt ékselan. É ou koné bien Aline, ou, paraît-il ? Bah ouais, mi koné. Ah, té prof avan ? Ouais, sé ma prof d'histoire. Prof d'histoire ? Ah ouais. Ah bon, on a quelque temps de cela, alors. Ah oui, ça fait longtemps. Ah, d'accord, alors, bon, au collège. Ah. Ok. D'accord. Pas de souci. Bon, mé sa fé la kuizine alor, hein ? Bah, avec plaisir. Eh, nou atann banna arivé parske fo arivé la. Bah, nou atann banna arivé, hein. Èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Shak zour, èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Shak zour, èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Koman le pon i apèl ? Radha et Krishna. Radha et Krishna ? Ouais. C'est vrai que c'est des pans indiens, ah bah, justement, ke moin la u sèt semèn. É donk, zot na 4 moi, le mal é la femèl. É ou koné ke lé pan, hein ? Ou di pan oubien ou di paon ? Pan. Pan. Apré, néna in pé moun i di paon. Bah, c'est la façon d'écrire. Tu écris paon, P A O N, mais on prononce pan. Ah, d'accord, alors, ok. I paré ke le mal lé trè zoli. Ouais. Hein, la, i komans, la, hein. Ouais. É par kont, la femèl lé mosh, hein. Non, elle est pas moche, mais disons qu'elle est un peu plus Ouais, en retard, i resanm in dinde, prèsk, à la limite, hein, donc, Mais c'est une jolie dinde dans ce cas. Ah, d'accord. Donc, il faudra du temps pour que ça grossisse un petit peu, hein, encore, hein. Oui. Et tu entends le bruit ? Du temps et de l'amour. Lamour néna. Ben voilà. Ben, le tan, mi koné pa tro, parske isi, la, ben, i fé bo tan, i fé mové tan. Ben, ah, sé pa le tan konmsa, alor ? Non, c'est le temps qui coule. Voilà, c'est ça, le temps qui coule, Ah, comme la rivière là-bas. Voilà, qui s'écoule tout doucement. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Et en parlant de couler, la pluie a tombé aussi, donc, Ah, ben ouais. Ben, vo mié rant, hein, parske sinon, le prochain, sa pran in kou, hein. Ah là là. Mais bon. Ou plutôt, c'est tout, non ? Ah ben non, les miennes, non. Ah. Ou vé voir les miennes ? Ou vé voir, c'est tout. Après, c'est tout, les Ou gingn alim do fé ou non ? Ah oui, mi gingn alim do fé. Hein ? Mi étinn, mi alim. Ah bon ? Ah ouais. Oté, i pran bien fé. Ah oui. La soup dedan ? Èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Shak zour, èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Shak zour, èl la di pli for, fé zili konm in trézor. Shak zour, É la, nou fine arivé. Èl la di pli for. Eh, Aline osi la fine arivé, alor. Ah oui, Aline est là. Ah, Aline est là. Ah non, mais attends, en plus, désolée, sur Kanal Austral, je suis fière. Ou lété mon élève. Ou lété en troisième. Ah ben, en plus, voilà, c'était une ancienne élève à moi que je retrouve aujourd'hui à Kanal Austral. Et voilà. Je suis fière de toi. Je suis vraiment heureuse de voir que mes élèves ont brillamment réussi. Ben, merci, c'est gentil. Et vraiment, ça fait plaisir. Ben voilà. Bonne continuation à toi. Ah ben, merci. Oui, mais ce soir, on est là pour Kanal Austral. É Aline, Julie, néna moun arivé, té ? Ouais, néna moun arivé, donk alon voir azot, nou koz, nou koz, nou koz. Alon voir les gens. Ah ben oui, alon voir azot. Eh ben, kan i ariv, i di pa si néna moun, donk. Ah ben, nou... La poin pèrsone, konmsa i di sa, non ? Bon retour. Claudine, koman sa va ? Sa va. Hein, ou lé bien abiyé. Oh, ben, mèrsi. Bien makiyé osi, sé pou sa ou lé an rotar. Oh, nou la éséyé. Hein, non, mé sé Julie la di sa. Julie la di konmsa. Hein, Julie ? Kosa la di, hein, la di konmsa ke kan in madam lé an rotar, sé forséman parske li la pran du tan pou makiyé. Ben oui, fo pran le tan pou abiyé, pou makiyé, voyons. Lé vré sa, Aline ? Hein, ben, mé pa makiyé, moin. Non, mé ou lé bien bèl. Alé, sé bon, hein. Mais non, on est belle pour venir sur Kanal Austral. Claudine, ékout pa, lès sa, hein. Ah, anou, alon rantré, donk, hein. Ben, bien sûr, alon rantré, lé bon, hein. É la pli i tonm pa isi, akoz nou lé bon parasol. Sé pou dansé, sa. Hein ? Sé pou dansé, sa. Pou dansé, alor. Mé fé atansion parske la pli i tonm isi, hein. Enchanté. Lé bon, alor. Bienvenue. Mèrsi. Hein, ou pa abiyé, non ? Non, pa ankor. Ou sra abiyé talèr. Talèr, voilà. Mé bon, alor, ben, mi la, sa va alé, alor. Ok, mèrsi. Hein ? Parske banna lé dan lé zanbrasad, lé kolizaz, tousa, lé bizotaz, bizoutaz, konmsa i di sa. É mi la, zot rantré parske na la limièr dan fon laba. Hein ? Na fotograf tout la. Alon ? Eh ben, rès pa konmsa, vien, rant, alon. Hein ? Banna lé bien ékipé, hein ? Ah oui. É sa fé la fèt aswar la. Ah ben, ce soir, oui. Hein. Koman i apèl ankor le group la ? Tropical. Tropical Réunion. Tropical Est de Bras, pardon. Tropical Est, désolé. Voilà, Tropical Est, hein. Bon, ben, ékout, é apré, sé ou ki sa fé la kuizine ? Ah oui, aswar mi fé la kuizine. É, ah, ou tousèl ? Non. Eh ben, mi kroi, néna in ti madam osi i fé la, i apèl Aline. Ah, oui. In madam osi i apèl Aline, i fé la kuizine ? Oui. Ah bon ? Aswar i fé, li la, la kuizine aswar la. Nou va voir sa, alor. Sé vré sa, Aline ? Ce soir, sé ou ki fé la kuizine osi ? Ce soir, moin, mi sava kuiziné. Dan in instan, ou va montré banna sé koi. Ah. É in ti clin d'œil à mon papa. Mon papa la pèsh sa, in ti kari poison rouz. É amoin i kuizine ce soir. Lé bon, alor. Su Kanal Austral. Dakor, alor. Hein, ben, nou va alé voir in instan, ah, oui, kosa sa kuizine pou nou. Ah, moin, devine kosa mi sa fé aswar. Mi koné, moin, in kari timizo, di. Ah oui, kari timizo, kari tango. Ah bon ? Ah oui. I dans pa tango apré ? Apré, non, parske Tropical Est i dans pa tango, sa. Ah non, non, ali, non, ali dans séga, li. I dans séga ? Oui, ali dans séga, li. Ben, lé bon, alor. Voilà. Dakor. Ok. Julie, ben, ou fine shanzé, donk. Ben, ou la fine shanzé, ma mèt amoin la koulèr lokal. Ah bon, koulèr lokal oubien koulèr Tropical Est ? Tropical Est. Ah, koulèr de l'Est, alor, hein, parske dan l'Est, kosa néna ? Na séga. Non, na malbar. Na malbar. Oui. Ah. Na malbar, mé dakor avèk ou, mé ce soir, la. Ah. Toujours, oui, lé malbar, sirtou, i blès. I blès. Ben, nou lé pa tousèl parske ce soir, bien entendu, na Aline. Aline, ou la fine abiy aou ? Ah ben, moin, ma la mèt amoin à la tenue de la troupe de ce soir. Ah bon ? Ce soir, c'est avec Tropical Est. Dakor. É na ti flèr osi avèk ? Ah, mé na le ti flèr tout avèk. Ah ouais, ouais, ouais. É donk, nou sava dansé le séga an kuizinan sur Kanal Austral. É Piment TV. É Piment TV. Voilà, voilà, voilà. É sé la nou blès. É sé la ke, ouais, i blès, hein, kosa ou di ? Sé la nou blès. Sé la nou blès. Ouais. Sans stress. Ah bon, ouais, sans stress. Dakor, alor, ok, ok. An anglé ou an fransé ? Ah, lé dé koté. Lé dé koté. Hein, parske Julie blès an anglé, sé in zoli mo, sa, hein. Yes. Ah, ouais, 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 ouais. Bless you. Nou tout ce soir lé béni, hein, nou lé béni par les eaux venant de l'Est, parske zot tout i vien de l'Est, hein, é kisa i inonn tout le Nord laba, dolo i sort dan l'Est, basculement des eaux, i sort dan l'Est, non ? Oui. Anfin, nou éshap anou in ti pé la, la, hein. Mé nou, voilà, pou la séchrès. Voilà, ok. É an plis, i rim bien. Voilà, voilà. É la, nou lé avèk ki ? Clémentine. Clémentine, oui. Clémentine, ah ouais, aswar sa fé kui in kari pou nou. Ah oui, aswar mi sa fé in bon ti kari la. Ah, é sé koi ti kari la ? Eh ben, kari la, sa kari timizo. Ah, ouais. Eh, di amoin sa, ousa ou la gingn sa ? Ben, sa nou la gingn. Ah ben. Oubien ou sa parti rodé ? Ou koné, ah, nou mèm nou pa parti, nou, hein. Hein. Néna parti rod pou nou. Hein, hein. Apré, la mené. Ouais, ouais. É a shak foi nou fé kui kari timizo, moin lé oblizé demandé, èske sé in timizo légal ou ilégal ? Ah, lé légal, la shas lé ouvèr. Ah ouais, lé légal. Ah non, ah non, ah non, nou fé pa zafèr san. Sa sé konm kan i boir in pé lalkol, sa, i fo dir touzour, labi d'alkol lé danzéré pou la santé, oui, non, mé lé légal, lé légal. La, voilà, la, nou koné, hein, alé, nou zoué pa dan lilégalité, nou, hein, la, lé légal, hein. Tout lé légal. Ke kan sa rodé, i fo sa rodé. Regard, regard sa, sa lé pa légal, oté. Regard amoin sa, koman lé zoli. Ah oui, ah oui. É sa, sé in pla tipikman kréol. Ah oui. Voilà. É nou, kan nou lé su Kanal Austral, nou kuizine kréol. Tradisionèl. Gard sa koman lé zoli la. Lé bon, hein. É Aline, ah, ou kuizine pa tan, ou ? Non, moin, mi sa regardé koman i kuizine se soir, hein. Ah, ah bon, parske ou di amoin konmsa, ou sa kuizine in afèr osi, sa. Ah, moin, mi sa kuizine sa. Té la. Ah. Té la, la. Té la, té la. Mé sa osi, sé in ti kari poison rouz. Mélanzé avèk in ti makabi, avèk in ti makabi. Hein ? É la, mi fé in ti klin d'œil mon papa. Oui. Parske mon papa, bin, moin lé in fiy, moin la grandi dan la pèsh. É mon papa, zordi, mi di pa okin laz li néna, mé in bon az, li lé a la retrèt. Ah ouais, ouais. É li sava ankor la pèsh. É li sava ankor la pèsh. É donk, se soir, nou sa kuiziné son repa, son poison ke li la pèshé. Dakor, alor, OK, alor. Bon, se soir, donk, sé kari tang. Kari tang, oui. É ansuit, kari poison rouz. An kari mèm. Ah, nou fé ali an kari. Lé bon. É mi kuizine, hein. Lé bon, i paré ke kuizine aswar. Sé in promièr, sa, non ? Parske défoi, nou osi manz la pat, fé vésèl, sa nou koné, parske fé vésèl, sa, ou gingn fé, hein ? L'année 2017 est une année nouvelle, donc l'année 2017, je cuisine sur Kanal Austral. Voilà. É Piment TV, alor, pa mi oubli. Voilà, voilà. Épi, Vanessa dans pou nou, Claudine. Se soir, sa fé in ti pé de mizik pou nou osi, hein ? Oui, alor, nou néna dé shanjman, dé gran klasik ke zot sa revizité, oubien... Oui, nou néna dé, troi gran klasik, nou va fé dé pot-pouri, konm Boulevard la Providence, d'ailleurs, ke lé sur YouTube. Ouais. Épi, nou nora dé korégrafi, épi nou va mèt in ti lanbians ansanm, nou tout ansanm. Dakor, alor, OK, alor, bin, Julie, ou fine pré. Ben, je suis prête. Voilà, on a la tenue, tout ki va avèk, donk lé bon, hein. Mé atann, Jean-Claude. Oui. Julie la fé amoin in ti sekré talèr, la di amoin, èl sa va dansé. Ah bon, èl néna la tenue adékuat. Ah ben, si sa dansé, Aline osi sa dansé, hein. Ben oui, mé Julie, ah, ou lé abitié, sé pa la promièr foi k'ou dans. Non, nou lé abitié, sirtou kan ou dans séga osi avèk moin. Non, mé sèt foi-si, ou va mont amoin koman i dans, parske sé moin la mont amoin, moin doné. La, sé ou va mont amoin zordi. Dakor, OK, dakor. C'est l'élève qui devient enseignante maintenant, voilà. C'est l'élève qui devient enseignante. C'est magnifique, hein. Dakor, alor, lé bon, alor. OK, nou komans tout de suit parske sinon, kari tang la, sé pa parèy, hein. Sa, sé pa parèy, in morso la pat koshon, sa i pran pa osi de tan pou kui, sa i... Ah, i fé in tan é dmi apépré, hein. Ah bon, bon, dakor, alor, lé bon, lé bon. É banna osi sa dans in pé pou nou la, aswar, non ? Oui. Hein. Pour notre plus grand plaisir. Hein. Bah oui. Séga mèm oubien maloya ? Bah, séga, bah, sé ti anvoy, nou dans, non ? Hein. Ah, sa, sé plito séga dan tan lontan. Oui, voilà. Ah là là. I tien anou a kèr, sa. Nout folklor. Nout folklor. Voilà. Eh, moin la apri dernièrman ke dé dansèz folklorik, navé bonpé a La Réunion, hein, donk navé kèlk pèrsone ki té dans, hein. Par kont, bonom ki dans, C'est vrai que c'est très, très rare. Ouais, i égzis pi, la, i rès anou in... Nous, il nous reste une espèce. Une espèce en voie de disparition. Ouais, ouais, hein, i paré en voie de disparition. Voilà. É zot i form in ti pé dé jan pou ke, anfin, dé zom pou ke dé zom i vien dans in ti pé avèk zot ? Ben, nou émré avoir dé zom a formé, mèm dé dansèz déza de folklor ki égzis pi a La Réunion. Donk, lé jenn, si zot i antann lapèl, ézit pa, Tropical. Fille comme garçon, hein. Lé bon, alor. Voilà. Hein, épi profit pou fé in big up Bras Panon, non ? Ah ouais, di amoin sa, fé in big up Bras Panon. Big up. Ou té fé in big up Bras Panon ? Oui, mi fé in big up Bras Panon, tout domoun la rekonèt amoin. Alor, pa di amoin sa konmsa, ou... Non, non, non. Non, mé sa, pa di amoin sa konmsa, non, non. Non, i pas pa, i pas pa, zamé. Alor, moin, Télégram, sa fé in big up. Konmsa, sé sa, non ? Non, non. Ou pa di sa konmsa, alor ? Non, i pas pa dan... Bon, mé talèr, ou di amoin sa konmsa, alor. Non, zamé. Oh, ki sé ? Pétèt apré, avèk in ti pé la fimé, ou koné la fimé i sort dèrièr lo fé laba, la. Ou ali, la, hein ? Ben, lé anivrant, sèt la. An tou ka, nou, nou lé an pozision, hein, Julie ? Nou, nou lé an pozision dansé, hein ? Donk, eh, mé si zot sa dansé, kisa sa fé la kuizine ? Toi. Ah, mi kroi pa. Mi kroi pa. Moin, mi sava, mi lès azot alor. Lé bon ? Mi lès azot fé la kuizine. É mi rovien oir azot dan in instan. Dakor. La, mi anlèv la pat, piske nou sa pa manz sèk la pat. Manz pa sèk la pat ? Ah non. Ouais. La pat, par kont, si ou fé ti kolié, mé dan kou lé bon. Ah ouais, sé vré, hein, lé zoli, hein. Eh, regard sa. Hein, in ti pat, ouais. Eh, ouais. On diré in ti min de mounou. Ou voi pa, kan mèm. Ba, i kas, sa. Ah, ba, i kas, sa, sé posib, ben. Fé in ti kolié. Mé ramasé, fé in ti kolié, hein. Ramasé, hein. Ben, mé dan kou. Mé bon, alor. Hein, zoli. La, ou anlèv la pat, ou anlèv koi apré ? La, mi anlèv la pat. Eh, lo bèk, lo mizo, lo... Ah, sa, i anlèv sa. Hein ? La, nou anlèv sa. Ouais. Mi koup ali, mi koup ali konmsa. Mi anlèv ali. É apré, mi anlèv osi sa. Lé zié. Lé zié, ou anlèv osi, alor ? Ah oui, mi anlèv lé zié, moin. Apré, i anlèv lé zorèy. Ah, dakor, mé i rès pi rien a manzé apré. Ah non, si, ah, non, eh, ben, lé vilin mèt sa konmsa dan marmit konmsa, ou konpran la, i fo anlèv ali. Ah, dakor. Mé bon. Ah, i mèt pa. Ah, ben, moin, mi mèt pa la tèt ditou, moin. Ben, néna moun i èm la tèt, konmsa ? Ah, ben, konmsa, mé néna tèr la, la. Si la poin la tèt, i manz pa. Ah, vèy ali. Mé bon, sa, sé konm Aline, sa, si la poin la pat, i manz pa. Voilà. É la, néna in pé moun, si la poin la tèt, i manz pa. Voilà, vèy ali, non, ali la, son tèt la, li lès pou dèrnié, li. Sé, ah bon ? Ah, la, li manz bann morso konmsa, apré la tèt, li mèt sou fèy, kan li fine manzé, li trap son tèt. Ah, li kashèt son tèt dosou fèy. Li kashèt son tèt, li. Mé bon, di amoin kisa i lé talèr, alor. Ben, talèr, mi mont aou. Mé bon, alor, mé la, sa ou koup ali, alor, hein. Mé bon. Mé bon. Bon, i prépar la mizik mèm, alor. Hein, dan in instan, lé bon, la. I gingn zoué in morso apré ? Oui, dan sa, i gingn zoué in morso, la, prépar tout. I gingn dansé in afèr tout la, alor. I gingn dansé apré. Ah, bin, gayar, alor. Atann, mèt o poin. Mèt o poin. Bin, lé bon, mèt o poin, mèt o poin. Aline, kosa i ariv ? Alor, se soir, dan le poison, nou va inové. Oui. Nou va mèt zinzanm ke nou koné, oui, mé nou va mèt in ti pé de zinzanm, i sort dan la kour. Ouais, la kour, zinzanm frèsh. Frèsh. Oui. Donk, in ti zinzanm mang é zinzanm normal. Dakor, alor, ok. Donk la, nou lé antrin prépar nout bann zépis. Donk la, konm i di kréol, nou fé kui sa atèr. Dabor, mi fé bien revenir mé zoignon. Oui. Mi mélanz ali apré le zinzanm. Oui. Mi mèt in ti pé lay, mi lès ali bien rousi, in pé de piman osi. Oui. Apré, mi lash mon bann poison dedan. In bon kari poison rouz konmsa, i fo in pé piman dedan. Ah bin, lé prévu, té. Lé prévu. Ah. Sinon, sa, sé pa in kari poison. Ah bin oui. Hein ? Épi, si lé si Piment TV, la poin piman, la poin shar. Ah bin, Julie, tu fais quoi ? Bah, je vais éplucher les oignons. Ou sa éplush zoignon ? Bah oui. Ah bon, parske mèm avèk out gran rob pou dansé, ou sa éplush zoignon, non ? Bah oui. Ok, alor. In pé de tout, hein. Eh, di amoin, in afèr. Rienk ant nou. Oui. Tout sa, le tan ou la pran pou mèt out rob la, arivé isi, ou la shanzé tout de suit, ou la mèt, hein ? Bin, la di amoin, fo mi fé in pé koulèr lokal. Bin, mi fé koulèr lokal. Ah bon ? Ou té préfèr sari pétèt, non ? Ah, ba oui, noré pa, pétèt, non ? In punjabi osi noré pa zèn amoin. Noré pa zèn aou ? Ah, ditou. Dakor, alor. Donk, fo fé in soiré osi in pé Bollywood Malbar, konm ou di, hein ? Lé bon, bin lé bon. Bon. Bon, fé sa rienk pou ou solman. Lé bon ? Voilà. Lé bon, alor, hein ? Lé bon. Aswar, ou lé an soiré, koulèr lokal. Koulèr lokal. Voilà. É la proshèn foi, nou va Malbar. Lé bon. É kan ou mèt in rob blan, ou mèt in flèr blan. Konmsa, hein ? Oui, pou fé zoli. Fé zoli, hein ? Mi éspèr lé zoli, sirtou. Oui, lé zoli, bin, lé zoli, bin, hein. É la, kosa ou fé avèk machin la, bin, néna in moun la invit aou pou dansé, ou la pa parti, ou la, bin voilà, la donn amoin tèt la, la di plis an atandan. Sé in shanson, sa. Non. Ah, bon. Lay, lay, plish, lay. La, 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 la. Ali, li koné. La, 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 la. Ékout, ali, la di plish lay. Ah non, mé lay, pil lay. Parske néna in mizik pil lay, la, isi, hein. Konsantré, ouais. Lé konsantré. Mé voilà, ou lé konsantré, la, hein, la, gard mèm pa moin, la, hein. Parske la, sa domann amoin in afèr, moin, la. Alé, sa domann amoin in afèr. Sa domann amoin. Sa domann aou, sa fé osi pou dot moun, la, koman i apèl ? Sé koi, sa ? Ouais. In kalou. Sa, sé in kalou, alor ? Oui. Épi lot, sé in pilon ? Ah oui. Lé bon, hein ? Aline, pétèt lé dakor avèk ou, ou pétèt pa, non ? Bin, sa di, tiens, dan la min, sé in kalou. Bin, ékout, mi vien d'aprann ke na sèrtin pèrsone i invèrs. Pou moin, sa, sé in pilon. É sa, sé le kalou. Ah bon ? É na dé, troi pèrsone i invèrs. Bin, ékout, hein. Voilà. Sété le déba de tout à l'heure, nou té pou demandé sété koi. Ouais, mé sesi di, néna in shanson la-dsi, hein. Pilon, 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 kalou, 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 pilon. É, la vi, Aline i koné bonpé de shanson rényonèz, hein, le folklore, ce soir, l'honneur. Mé bien sir, Aline, Aline, dans la culture, ouais. Oui, ben, c'est normal. Bien sûr. Ékout, moin, j'ai envie de dire, in pèp, si li parl pa de son kiltir, sé pa in pèp. La kiltir, sé limin. La kiltir, sé nout idantité. La kiltir, sé demoun. Ouais. É moin, a shak foi mi pas su Kanal Austral, moin, mi di, mi fé in gran bravo a sélui ke lé antrin film anou, parske li fé sa avèk dé konviksion é dé valèr. É sur Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, li valoriz lé zartis rényoné, li valoriz la kiltir rényonèz. Bravo, Jean-Claude. Mèrsi, mèrsi. Alé, nou pran in afèr pou domann amoin la, non ? Oui, ou pé pa fé mon kari poison. Si, si, fé mon kari poison, fé mon kari poison. Non, parske ou koné Malbar, sheviyé, anfin, in pé, hein ? En fait, là, c'était... Kafrine, non, mé Malbar, oui. Non, en fait, c'était pour dire que j'aimerais que Jean-Claude fasse le kari poisson pour moi. Ah, ouais, ouais, ouais. Mon papa osi lé pa in pêcheur, ou koné, hein ? Mé kari poison, sé mon afèr, sa. Mi gingn fé sa. Mé ce soir, sé zot ki fé le kari poison, hein ? Et là, moi, je me suis piégée, je suis obligée de faire maintenant, hein. Ah, ouais, oblizé, oblizé, alor. Mé sa, ouais, in ti pé bann mizisien la, moin, paré néna mizisien aswar. Boulevard la Providence, la sézon mang mir. Pandan tout le monde i dans, si Marie mèt son moulir. Lès amoin maman, lès amoin papa, lès amoin marié. Lès amoin maman, lès amoin papa, lès amoin marié. Dimansh gran matin, ah ouais, i pas la ri Bondé. Eh, eh. I antann in son piano, sété konpèr té tap. Ah bondié maman, ah bondié papa, lamour i fé mal. Ramèn amoin, ramèn amoin la kaz mon momon. Ah bondié maman, ah bondié papa, lamour i fé mal. Ramèn amoin, ramèn amoin la kaz mon momon. Pa ton konpèr, la pa moin lotèr. Madeleine la fini di amoin, Tiati la fini dan son kansèr. Pa ton konpèr, la pa moin lotèr. Madeleine la fini di amoin, Tiati la fini dan son kansèr. Kann mapou, kann mapou, kann mapou lé dou. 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 Moin mèm ka Francisco, mi travay dan bor bato. La mizèr lé tro for, ramèn amoin dan por. Moin mèm ka Francisco, mi travay dan bor bato. La mizèr lé tro for, ramèn amoin dan por. Roulé, roulé, roulé mon zaviron. Kouran lé tro for, ramèn amoin dan por. Roulé, roulé, roulé mon zaviron. Kouran lé tro for, ramèn amoin dan por. Hey ! Ah ouais. Dan son pantalon lash, li souf dan son jansiv, son lé dan lé koulèr siraj. Ti-noir dan lokomotiv, dan son pantalon lash, li souf dan son jansiv, son lé dan lé koulèr siraj. Ah, mèm bandi, vagabon, parésé. Sa mèm tifi la gèt amoin gro zié. Ah, mèm bandi, vagabon, parésé. Sa mèm tifi la gèt amoin gro zié. Ah, mèm bandi, vagabon, parésé. Sa mèm tifi la gèt amoin gro zié. Ah, mèm bandi, vagabon, parésé. Sa mèm tifi la gèt amoin gro zié. An pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot. An pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot. An pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot. An pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot. Mèt kafé dan mon moulin dan. Mon moulin, mon moulin, mon moulin. Mèt kafé dan mon moulin dan. Mon moulin, mon moulin, mon moulin. Mèt kafé dan mon moulin dan. Mon moulin, mon moulin, mon moulin. Mèt kafé dan mon moulin dan. Mon moulin, mon moulin, mon moulin. Ébin, Atann in ti kou, atann in ti kou. Atann, pa késtion atann in ti kou. Hein. Anvoy ali. Anvoy ali ? Anvoy ali. Lé sir ? Ah, lé sir. Kan mi voi in zoli demwazèl konmsa, mi di, ah, ti di ti koné dans la rumba, ah, ti tourn an avan konm fèy banann. Ti di ton tèt lé bien teni, mé dosou ton rob lé pa fini. Ah, lé pa vré, pa vré, pa vré. Ti di ti koné dans la rumba, mé ti tourn an avan konm fèy banann. Ti di ton tèt lé bien pégné, mé dosou ton rob lé pa fouyé. Ah bon ? Ah, Mélanie. Ébin. Ah, Mélanie. Hé, hé. Ah, Mélanie, ton gro tété tou. Ah, non, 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 lé pa vré, pa vré. Ah, Mélanie. Ah, Mélanie. Ah, Mélanie, ton gro tété tou, tou amoin. Ah là là. Ah là là, le soleil lé arivé, mé... Pourquoi il dort ? Allez. Baka ou vit, momon. Eh ben. Allô, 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 allô. Allô. Ah là là, le soleil lé arivé, mézami, an baka ou vit, mon ma chérie. Asiz ou debout konm ou vé, nou tout va rantré. Ah, bèl-mèr, mèl pa ladan, ti fanm la, chaboul gani. Ah, bèl-mèr, mèl pa ladan, ti fanm la, chaboul gani. La lanp alimé dan la kaz i fé noir, la poin moiyin rod la moné. La lanp alimé dan la kaz i fé noir, la poin moiyin trouv la moné. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd, Johnny. Roulé, mon kabo dan la sangriyé, mon shoushou si la brèd. Ou la pas la min ? Oui. Allez, vas-y, vas-y. Allez, koup in pé, konmsa, pou donn imaz de... Mé nou, nou koup pa dan sa, nou dan la mizik. Bien sûr. Dan kafé, hein. Kafé dan mon moulin. Mèt kafé dan mon moulin. Eh, mélanz, non, sé mèt kafé dan mon pilon, mon pilon, mon pilon va pilé. Non. Mé nou rézim sa, koi, mèt lay dan mon pilon. Sa la arivé. Eh, moin ki voulé dirigé. Arèt, mèt la poz, Aline, kan ou fé sa, lé bon. Alé, fé in kou. Ah, koman i fé ? Lé dir, ou koné, lé dir. Gard son ti bra. Oui, non, mé nou gingn... Bon, l'enseignant enseigne à l'élève. Dépêche-toi. Voilà. Sinon, j'aurai zéro, madame. Non, là, tu as 2 sur 20 pour l'instant. Pas 2 sur 20, non, mais attends, c'est du foutage de gueule. C'est comme ça qu'on parle à son prof, hein ? Je suis une élève rebelle. Non, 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 je rectifie. C'était une élève exemplaire. Elle a toujours eu de très bonnes notes. Ah bah, c'est super, merci. Et elle était sage, pas de bavardage. Ah oui. Toujours devant, avec son cahier bien propre. Ah oui, bien tenu. Sauf que j'ai oublié de dire, ça me rajeunit pas, hein, quand je la vois. Ah bon ? Ça, c'est ça, Aline. Eh, mé kosa ou sa mèt si lo fé la ? Ladan, la kari ti vitès. É la, zot la mèt lo, pandan kouran la koupé in instan, zot la mèt dedan ? La, ma la shod ali, sétadir, la mi mèt, ma la mèt dé troi fèy tomat. Fèy tomat. Avèk kat épis. La, apré, kan li la fini sho, la mi rins. Ouais. Apré, la, mi aromèt ali avèk son bann zépis. Oui, shod solman, sétadir ke fé pa bouyi la, hein, Non, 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 zis shodé. Zis shodé, hein. Voilà, pou anlèv in ti pé son lodèr, lodèr lo kru, lodèr sovaz. Ouais, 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 ouais. La mi rins ali. Ouais. Mi rins toujour avèk lo sho, hein, mèt pa lo fré. Toujour. Mi rins ali. Fo pa sézi la viann. Voilà. É apré, la, mi mèt lé bann zépis dedan épi mi kouv. Voilà, mi komans ali. Dakor, alor, ok, alor. Hein, hein. Bin, lé bon. É, ah, ou toujour gardien de fé la, sa, alor ? Hein ? Ah, mi èm sa, moin. Ou èm sa, alor ? Ah, mi gardien de fé mèm, moin. Gardien de fé, alor, par kont, shové pa rouz ? Ah, bin. Hein ? Parske bann kréol dan lé o, lé shové lé rouz, ah bin, i apèl sa gardien volkan. Ou koné banna, ou ? Ouais, mi koné, mé a fors, a fors, i va ni rouz, hein, ah, dan lo fé, bin oui, hein. Pourtan, ou fé pa surf Sin-Lé laba, ou non ? Non, pa moi. Hein ? Ah bon, dakor. Non, non, mé li ri, oui. Non, mé domoun i fé surf Sin-Lé laba. Sé in surfèr, sa, alor, ou surf sur koi, ou ? La Rivière des Roches. Surf sur la Rivière des Roches. Sa surf kabo, sa surf sévrèt, sa surf zangi laba, tout, non ? Arèt de koi, tu vois, non ? Ah ouais. Eh, ou fé in ti pé brakonié osi, non ? Non, brakonié pa, non, non. Ah, ou fé sa légalman. Ouais, légal, toujour, toujour. Toujour, toujour. Ouais, dovan kaméra, i di, ou fé zafèr san moin. Non, bin, ou koné, nou rès toujour dan légalité. Voilà, exactement. Ah, mé sa, moin, de fé, ouais. Ouais. Ah oui. Ah oui. Fano, tu cuisines aussi, toi ? Bah oui, je vais essayer. Bah, vas-y. Allez, coupe les oignons. Voilà. Bravo, Fano. La relève lé la, Jean-Claude. Voilà, la relève lé la, hein. Lamour, retourn l'immensité. Mon fine séduir par ton pansé, ton regar fine dir tout ke nou amouré. Lamour, zour apré zour, fine vinn mon lapriyèr. Mon remèrsi Bondié pou sa bonèr konblé ke li la anvoyé. Kosa i ariv ? Non, an fèt, la, mi anlèv lo. Talèr, ma lavé mèt dési lo fé, mi di, ma lavé shodé. Oui. É la, mi sa mèt lé zépis. Ah, dakor. Voilà. La, mi romèt lé zépis dedan, mi mèt lay, Ou fé a létoufé konmsa, alor ? Voilà, a létoufé. Ah bon, ou fé pa revnir, alor, non ? Non, non, non. Mi lès alé, mi mèt dabor lay, piman, zinzanm, tousa dedan, zirof. Ah. Mi kouv. Oui. É kan li komans pran in ti pé lo fon, li tourn, mi tourn, é la, mi azout lo tomat. Mi mèt pa tomat tout suit, mi mèt pa zoignon tout suit. Dakor, alor. Mi mèt o fur é a mezir. Dakor. Bin, nou va oir in instan, alor. Voilà, nou fé konmsa. Mé bon, i paré Vanessa dans in ti kou, Aline ? Ah, dakor. Mé non, mé Jean-Claude, mé lé anbété. Hein. La poin la pat ladan. La poin la pat. Ah oui, la di la pat fé kolié avèk. Sa i man pa, sa. Julie, la poin la pat. Hein, é la di la pat fé kolié avèk. Oui, fé kolié. Nou la rézèrvé. Julie, koman mi fé, la poin la pat ? Eh ben, on va manger notre qualité la pâte. Ah, ah, ben la. Kèl kalité la pat ? La pat tonm ? La pat koshon. Ah bon, la pat koshon osi, la. Bon, proshèn kuizine, Julie fé la pat koshon. Ok, dakor. Lé bon ? Inpékab. Ok. É la, nou néna in ti problèm de limièr, hein, parske nou néna in ti pann de kouran aswar, hein. Mé nou va fé avèk, pa grav. Ben, nou va fé avèk. Ah ben. Dan la limièr, dan lo fénoir, non, nou fé plito san, non ? San la limièr. Nou fé san la limièr. Voilà. Mé nou néna lé koulèr pou mèt la limièr. Ben voilà. Nou anvoy ali konmsa mèm. Nou anvoy ali konmsa mèm. Voilà. La pa in morso, sa, anvoy ali konmsa mèm, la. Alon demann banna, non ? Lé bon, alé demann banna. Banna va shant pou nou. Banna va shant pou nou. Voilà. Na tro lontan moin la atann, sak dan la vi moin té demann. In zoli ti kaz bien aranzé, ma trouv lam sèr mi vé sété. Moin la touzour été gaté, èk bouké flèr pa paké. Dan out sourir néna lamour, dan out regar mi oi lo zour. Mi vé di aou dé ti mo dou, mi vé gard alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé di aou dé ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou, alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé di aou dé ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou, alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé di aou dé ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou, alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé di aou dé ti mo dou, alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé di aou dé ti mo dou, alé, mon kèr i rod atoué. La, ou sa mèt dedan ? La, mi mèt in ti pé poiv. Na poiv moulu, mi mèt. Ouais. Voilà. Mintnan, mi kouv ali. Dakor. Ou mèt tout zépis, la, lay, zinzanm. Ou pé mèt zinzanm dedan osi, la, zinzanm. In ti bout, oui. In ti bout zinzanm osi, hein. Kat zépis. Kat zépis. La, ou mèt du tin. Mèt le tin. Voilà. Mi kouv ali, mi lès ali bien revnir. Dakor, alor. Bin, Julie, ou va y koman... Manz pa tang, ou ? Non, manz pa tang. Manz pa tang, hein ? Aline, pétèt manz tang, non ? Aline i èm tang. Aline manz tang, ou ? Té, mé atann, in kafrine, péi La Rényon. Si manz pa tang. Si mi manz pa tang, bin... Mi lé pa malbarèz. Bin voilà, ou la u la répons. Alor, nou va koup ali an dé, non ? Ah oui, i fo koupé. Hein ? Mon kouto. Koup ali in pé an dé, bann lé gro, gro, voilà, lé gro la. An troi mèm, non ? Oui, an troi mèm. La, ou tourn in ti pé, la. Tourn in ti pé, la, mé sa mèt zoignon. La, sa mèt zoignon. Parske la, li kui dopi apré 15 minit, apré 10, 15 minit. Voilà. É la, ou mèt tout zoignon apré, hein. La, mi rajout lé zoignon. Oui. Ma pa vi talèr kan ou la koup lo tang, ou la koup ali an ti morso oubien in morso in pé pli gro ? Bin, an fèt, ma la koup ali an sink. In tang an sink. Voilà, ma la koup ali an sink. Mé bon, la tèt a koté, é ansuit shak morso an dé. La tèt a koté, voilà. An dé. Hein ? Nou, ou néna in koulèr la, ou la mèt safran, ma mèt in ti pé safran dedan. Safran, sa, alor, hein ? Oui. Dakor, parske na pa vi talèr la, hein ? Bin, la, ma mèt in ti pé safran. Mi lès ali bien Bien mijoté. Bien mijoté. Ou rajout dolo apré sa pou kui. Apré, mi mèt tomat. Oui. Parèy, mi lès ali mijot in ti pé é apré, mi rajout lo sho dedan. Dakor. Hein ? Toujour lo sho, hein ? Toujour lo sho. Dakor, alor. La, sa va mèt tomat, alor ? Oui, la, nou fine mèt tomat. Nou komans mèt tomat, hein ? Voilà. Na asé, la, mintnan. Na asé. Na asé. La, mi kouv ali, mi lès ali mijot ankor in ti pé. Apré, mi mèt dolo fé kui. Dakor. Voilà. T'endors dans les nuages et de longues années durant, tu berces ton sommeil d'enfant. Eh, ou parl La Rényon, la, non ? Oui, mi parl La Rényon. Mon île, tu as réuni dans ton cœur des gens de toutes les couleurs, comme un défi au monde entier. Pour le pire et pour le meilleur, tu as choisi comme âme sœur le pays de la liberté. Mon île, quand du soir au petit matin, sous la fraîcheur des tamarins, ton peuple se met à danser. Au rythme lent des maloyas, au son du tam-tam, du séga, c'est comme pour te remercier. Mais du fond de ma mémoire, les lourdes pages de l'histoire auront beau me rappeler la douleur de ton passé. Malgré les pires passages, mon plus beau livre d'images, c'est celui qui porte ton nom. Mon île de la Réunion. Bisous, Jacqueline. néna in téknik pou ékart de fé, pou ékart de boi. Bin, voilà, la koman li flanm bien partou. Ou voi koman li flanm bien. Voilà. Ouais. Konmsa. Ah bon ? Julie, ou fé kui manzé, ou fé boi osi, ou ? Ah bon ? Out papa i fé kui. Oui. É lé kart de boi konmsa osi ? Bin, fo kroir ke shakinn na sa téknik, mé oui, i resanm a pé pré a sa. I resanm a pé pré a sa, alor ? Ah bon ? Hein ? Parske néna in pé d'moun i fé in fé parèy, in fé de kan, pou mèt marmit dési, lé pa bon. Bin, apré, konm èl la di, hein, shakinn na sa fason de fèr. Bin, moin, té fé konm in fé de kan, moin, lontan. Mé la, mi trouv, parske, ouais, omoin, li flanm partou. Hein, ou la aprann sa ousa, shé lé... Non, mé néna in mésyé. Koman i apèl sa ? Sé la, kan tu es petit, là, ce que tu fais chez les scouts. Oui. Ah, té skout, li. Ouais, moin té skout, moin. Mé pandan omoin 20 an, moin té skout. Ah bin, donk, ou koné plin d'astis, té skout. Bin oui, mi koné fé lé né. Normal, mon papa té pèshèr osi. Oui. Hein, mi koné kanpé. Oui. Mi koné fé... É ou koné alim de fé san alimèt, tousa ? Non, parske moin té pa dan le tan, alor, l'homme préhistorique, moin. Non, bin, dan Koh-Lanta, i fé. Ah, bin, non, la, dan la fasilité, la, dan zot alimèt, la di krak, sé in morso de boi, épi sé bon. Non, oubien in briké. Ah, karéman in briké, bin, sé... Bin, voilà. Mé aou, kan la poin alimèt, koman ou fé, ou ? Ah, bin, ou pran in morso de boi pou frot. La fasilité, konm ou di. Nou voi sa dan Koh-Lanta. Ouais, sa, sé pa vré, sa. Sa, sé zistoir, sa. Koi ? Bin, la télé, sé l'art de faire croire. Dakor. Oui, na rienk shé nou. Eh, mé la, nou lé pa antrin fé kroir, nou. Mé nou lé pa dan télé, nou, la. Nou lé dan la réalité. Nou lé dan la réalité. Voilà. I apèl sa télé-réalité. Voilà. Shé nou. Mé isi, sé la vré télé-réalité. Mé Koh-Lanta osi, sé in télé-réalité. Ah, pé aranzé, oui. Ah, dakor. Oui, bon, pé aranzé. Bon, pé aranzé, alor. Bon, pé aranzé. Dakor, i vé dir ke kan banna i mèr de fin, i donn azot par dèrièr. Voilà. Ah bon ? Ba. Oui. Eh bin, di don. Eh, di pa, ba, nou gard api Koh-Lanta apré. Mé pourtan, mi voi banna lé mèg, bien mèg, parske dé troi i ariv lé bien potlé, apré, an dèrnié, lé mèg, donk, mi di, gingn pa manzé, moin. I gingn pa manzé, mé pétèt banna la fé in réjim spésial, ou koné, zot pa lé... Té, zot na gran lang solman, hein. Bin oui, non, mé apré, ou koné, forséman. Non, kréol i èm kozé. Mé nou i èm okipé. Kréol i èm rakont zistoir. Exactement. Non, nou i èm okipé. I èm okipé. Hein, Julie ? Oui. Okipé, hein. Ah oui, hein. Hein, sa, sé in bon afèr, in bon métié, sa. Mais surtout, celui qui est derrière la caméra, en général, c'est celui qui aime bien occuper, non ? Ouais, mi èm in pé, mé konm tout kréol, moin, non ? Voilà, ouais, c'est ça. Bah oui, parske sinon... Comme on a dit, c'est ce qui fait le charme de notre île. Hein ? Ah, nou lé okipé, bon pé. Voilà, c'est notre sport national. Nou i èm okipé. Voilà. Nou i èm sa. Hein ? Eh, nou lé né ladan. Partou otour de moun i okip. Bin, nou lé né ladan, nou la grandi ladan. É pétèt ke nou va mor ladan osi, hein. Si okip pa, lé fatigé, lé pa bon, la. Partou otour de moun i okip, hein, partou otour. Mé an fèt, la, nou okip in ti pé pou ke lo tan i kui in pé, parske sinon, sa, koman sa fé ? Bin oui. Sinon, koman i fé ? Ah bon ? Kosa i ariv aou ? Ma di aou kosa. Fo dir, moin rotourn in pé mon kaméra in pé loin, parske sinon i film aou tro pré. Voilà. Mi èm pa kan i film aou konmsa, hein. Ouais, mi koné. Sé bon. Mi koné, ou rant dan mon trou d'né. Bin, out trou d'né, lé prop, out né. Ou la lavé, hein ? Mi èspèr lé prop. Bin, imazine aou. Kan mèm. Non, parske amoin, mi rant dan trou d'né é tout, kèlkin i film de pré. Film pa dan mon trou d'né. Non, mi film pa dan trou d'né, hein. Eh, mé ali, sé konmsi li lé bien si ou la, li. Oté, néna bonpé kaméra, rienk tousa pou lès lo tan kui, té. Oui, té. Hein, nou koz bonpé, rienk pou lès lo tan kui. Eh, mé vo myé nou sa ékout banna shant in ti pé, non ? Oui, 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 lé myé. Pandan ke lo tan i kui, parske Aline atann komans son kari poison. Oui, son kari poison, atann komansé, la. Mé nou alé oir ali osi in ti kou, Eh, di Aline in ti shanson la dsi. Demann ali si li koné, la. Hein, kèl shanson ? Ti kari poison. Ah, mi koné bien la shanson, tout demoun i shant. Mé sé koi lo ti kari poison ? Clin d'œil à Mado. Hein ? Clin d'œil à Mado. Kari poison ? Dans la cuisine de Mado, na la shanson ousa li shant à propos du poisson. Ah bon ? Dakor. Suce la tête poisson. Ah oui, non, mé sé pa Mado, sa, i shant sa. Non, mé banna i arèt pa de shanté sa shé Mado. Ah oui, dakor, dakor. Moin la zamé konpri kosa zot la trouvé dan lo morso, la. Oui. Voilà, hein, moin osi, d'ayèr. Ah ouais, moin non pli, hein. Mé bon, kréol i koné koman i lé. Du moment k'i mèt la mizik. Oui. Lé parti. Voilà, sé bon. Shèrsh pa lé parol. Voilà, hein. Sé Morgane ki shant se morso-la. Dakor. Ba la pousièr, ba la pousièr, sa lé moin fièr, sa lé moin fièr. I anvoy séga, i anvoy séga. Fé maloya, fé maloya. Ba la pousièr, ba la pousièr, sa lé moin fièr, sa lé moin fièr. I anvoy séga, i anvoy séga. Fé maloya, séga. Ke dan long shové anmayé, astèr té goril pou fé lantré. Jenn fi, zoli ti gèl bien fradé. Mèm dan bidonvil gingn évolué. Ah ben, tu préfères quoi, Isio 4 est moins calorique. Bon, alors, d'après Julie, Isio 4, eh ben, il faut pas faire la pub. Non, on fait pas la pub, allez. Ah. Arèt ke banna apèl anou ti moné apré, koné pa, oh. Bon. Pa grav, nou kashèt, in ? Kashèt, ou di zis. Di de luil la, i fé pa grosir. Voilà. Julie, bon, de luil la, i fé pa grosir. De luil la, i fé pa grosir. Mi koné ou pran rienk de luil la, oh. Oui, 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 oui. Kan mèm. Bon, moin, mi sa fé ali konm mon papa la apri amoin, in. Oui. Donk, moin pa tré gourman an luil, moin, in. Donk, mi doz ali bien. Ouais, ouais. Donk, parske na kan mèm in takon poison, in. Ah oui. Ben oui. Voilà. Nou va mèt dé gros kuiyèr d'luil. Ah, i vé pa in kuiyèr an boi ? Non, non, fé konmsa. Dakor. Ah ben, èl i trap touzour la, on sait jamais. Pétèt nora bezoin. Ah, voilà. Bon, alé, na pa kuiyèr an boi isi, in. Ah. Dan la kuizine kréol isi, in. Ti la poin alor. Ben, bon. Ou koné poukoi Julie i gingn kuiyèr an boi ? Poukoi ? Parske kuiyèr an boi, i grins pa le dan. Voilà. In, sé pa grins le dan, dan marmit. Voilà, ah oui. Sé sa. Bon, moin, mi fé ali konm mon papa la apri amoin. Ouais. La, mi fé bien revnir mé zoignon. Bien revnir ali. Rousi. Oui. Apré, konm la fini bien fé rousi avèk zoignon, Julie, oui, ben, mi razout lay ke moin la miksé avèk zinzanm. Lès ali bien tourné. Mi mèt lé tomat. Lès bien kuir. Dakor. Apré, mi poz mon poison dedan. Ti fé, lès 4, 5 minit, lé kui. Julie, mi tien a souligné, ah, ou la parti kas zinzanm dan la kour. Ouais. Donk, na zinzanm normal é zinzanm mang planté dan la kour de Kanal Austral é Piment TV. Voilà. Di mèrsi, mésyé Daniel. Mèrsi, mésyé Daniel. Ah oui. Sé li, super jardinier, voilà. Ah, mé li okip bien, ouais, pi li na la min vèrt. Li na la min vèrt, sé vré. Ouais, tout sak li plant, i pous. Ah oui. Ah, i pé pa dir otan de moin. Amoin, tout sak ke mi konstrui, si, kwak ou osi ou na la min vèrt. Hein ? Kwak ou osi ou na la min vèrt. Ouais, li fo konstrui la kaz. Alé, moin, mi fé pous la kaz, mi fé pous shanpignon, mi fé pous dé plant, mi fé pous la kaz. Non, Jean-Claude, lui, li fé shanpignon, mé kan li la fine planté, sé pa le champignon que tu vois, ce sont les maisons. Kaz kréol. Ah. Voilà. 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 Té, ou koné pa la pub ? Atann, atann, Julie, nou va fé sa. Alé, nou va fé ansanm. Eh, Kaz Kréol. Apèl amoin. Kanal Austral, Piment TV. Ékout papa la. Kontinié, mi lès aou di la suit. Bonjour, je suis Jean-Claude Cohen. Ah oui. Patron de Kaz Kréol Poison, mé néna in afèr pou dir sa. Koné pi la kaz moin shèr a La Rényon. Donk, si zot néna in ti bout térin par la, mèt osi in ti kaz an béton pa tro shèr, sé shé moin k'i fo vnir. Parske shé Kaz Kréol Konstriksion, pou moin de 50 000 éro, ou na déza kaz an béton. Alor, zot i ékout amoin, zot dé la, zot i ézit pa, zot i apèl amoin, mé pa bezoin apèl aou, moin. Dakor. Li lé zis la dovan. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Dèk ou fé kaz, di amoin. Bin, mi di aou mèm. Lé bon. Bin, bien sir. Non, mé nou, nou dira pa apèl amoin, nou va dir, regard Kanal Austral é Piment TV. Voilà. Voilà, voilà. É, néna in niméro, i afish dési apré. Ouais, donk, tout la zourné, néna in niméro ki afish. Voilà. Nou komans bien osi, hein. Ke se soi avan ou apré, i afish. Ok. Voilà. É zot i komans bien. Ah, la, i komans bien, li zoli, la. Voilà, voilà, voilà. Ah oui, fo pa sa. Eh, kosa ou la atann fé, ou la atann mèt do ri o fé ? Ba, pou mèt do ri o fé. Ah, ou la gingn apré lay, sé do ri. Ah, dakor, alor, lé bon, ok. É koman ou doz dolo dési do ri, ou ? Bin, amoin, ma momon la mont amoin konmsa. Moin, sé o feeling, mi fé mèm pa le doi, rien. Rien du tout, alor, hein, ou avèk lé zié konmsa. Voilà. Hein, ou zèy in kou, pi lé bon. Voilà. É i rat zamé ? Bin non, abitièlman, si de fé, mèm kui ri, i fonksionn mon ri. Ah bon, dakor, ok, hein. É mi pé fé in ti big up ? Ah, fé in big up. Mi fé in big up a mon shéri, ki èm bien regard Kanal Austral, li lèv avèk Kanal Austral, li dor avèk Kanal Austral. Koman li apèl ? Donk, big up Benoît, mon chéri, je t'aime. Voilà. Donk, li lé an mariaz tout de suite ? Non, sé pa in fiy i demann o mariaz, sé in garson. Ah bon ? Bien sir, nou shanj pa la tradision. Mé li fé in afèr. Non, bin nou lé bien konmsa pou linstan. Konmsa. Nou kontinié konmsa. Ou koné, défoi la, vo mié rès bien konmsa, ti pé, hein, parske apré, ou koné, apré, ou marié, la, mariaz, sé pou papié, sa. Ouais, pou léta. Sé tou, voilà. Hein, pou donn larzan léta. Voilà. Voilà. Lé bon, alor. Ok. Bin, nou fé bon ti big up. Oui. Lé bon, alor. Ok, sa va, bien sir. Lé bon. Lé bon, alor. Ok. Touzour marsh èk de sèl, ou ? Marsh èk de sèl. Parske ou la pèr le soir. Bin. Ou koné domoun le soir, kan la pèr, marsh èk de sèl. Ah, bin, pétèt. Ah. Ouais. Lé bon, alor. Ma pa in pé si, ouais. Lé bon, pa in pé si, ouais. Mé non, lé bon, la sorti, hein. Alé, nou antann sa, sé fan de sèl, si ma doi. Mé la, in mové léspri, si moin, ouais. Ay, ay, ay. Eh, dopi talèr la, toi, sa rèy dan out shové pa, ou mèm poz amoin dé késtion, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi mèt in ti kou, pa bonpé, hein. Lé bon parske lé déza salé. Ah, dakor. Alé, ou mèt tomat dedan, alor. Moin la fine mèt tomat, la, mi sa lès ali bien kuir. In ti pé safran, in, ma oublié, in, ma oublié dir. Safran. Voilà. La boit safran, na pa. Mé la, i fo li kui bien, bien, bien mèm. I fo li bien kui mèm. É apré, ou la gout poison, apré, mi mèt mon poison, mé i fo lé tomat, lé bien, bien rédui. Konmsa, néna in ti pé de sos. Apré, mi mèt dousman lo poison dedan. Dakor. Antretan, ma ti sos la fini bien rédui, in, Julie ? Gayar, on diré in rougay tomat bien pimanté, Julie, in ? Alor, la, mintnan, ou koné, mi sa pran mon poison é mi sa poz ali délikatman dedan. Inn par inn. Touzour ti fé, in. Parske sa, poison rouz, é la shèr lé fine. Donk, É la, ou sekou pa rien. Ah non, la, mi poz solman, épi ou lès kuir a fé dou solman, in. É lé zoli, out kari poison, in. Oua, si néna de sèl, néna tout sak i fo la, i pé pa ne pa èt bon. Moin, ma la gouté, in ti gou zinzanm ladan, moin. Mé in ti pé zinzanm mang mélanzé avèk in ti pé zinzanm normal, in. Mé la, moin lé anbété, rogard sa. Ah, mé voilà, la pi la plas. É an plis, lo zinzanm mang, Julie, lé parti trap son min, la mèt dan la tèr, la parti fouyé laba pou alé rodé dan lo zardin laba, lo zinzanm mang, in. Oui, é rant pa dan mon trou d'né, in. Rant pa dan mon trou d'né. Lès mon trou d'né trankil. Li fé konm si sété in mésyé. É sèl-la, lé pou Jean-Claude, mé la pa koupé, ma lès an antié pou li. Sé in ti kabo d'fon, sa. Voilà. Sa, sé avèk la dèy, sé sa ? Oui, amoin, mi manz poison an antié. Ben, entre deux enfants dont le papa lé pêcheur, on se comprend. On se comprend, n'est-ce pas ? Ouais, un petit coucou à papa, néna 84 ans, et ils sont encore en mer, et ils sont encore à la pêche, bann ti poison konmsa, exactement comme out papa, li, in. Ouais. In, banna, ou na bo dir azot konmsa, sort pa, alé pa an mèr, alé pa la pèsh, parske lé danzéré. É an plis, défoi, i sort tousèl osi, in. Ébin non, lapèl de la mèr lé pli for, é banna i sava mèm, in. É kan i sava, i amenn poison, in. Ah, nou, nou sava in demi-zourné, nou ariv, défoi nou trap dé. Banna sé in demi-zourné, avan alé lo matin, i di konmsa, prépar zépis parske se midi nou manz poison. Mé la, Jean-Claude, in problèm la. Ouais. Néna in shanson, néna in provèrb, i di, mi mèt pa in tèt bèf dan in marmit kafé, mé la, koman i fé la, pi la plas, la ? La plas, bin, la, pa dsi, apré mèt in ti pé dolo, i kui, bin. Ah, mé non, alon pa fé safran dan brèd bouroum, koman i fé la ? Ah, lé pa grav, lé pa grav, bin. Bon. Talèr, si i mank in morso pou in moun laba, va rogrété, va dir son morso la rès, in. Débrouy ali, la di nou mèt desi, nou mèt dedan. Alé, mèt par desi, alé. Alé, mèt par desi, tanpi, in. Bon, èske lo marmit lé tro pti oubien sinon poison lavé tro ? Mé pèshèr, bann gramoun la, laba, na ke sa la pèsh, dé amenn dé poison, la amenn 10. Voilà. La di, fo partazé. Alé, partaz la plas. Voilà. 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 Bon, la ou atann ali kui in ti pé. Fors in ti pé lo fé, mé vréman in ti shouya. É apré, ou sakouy ali in ti kou. In ? Parske sa i tourn pa, sa, in ? Sa i sekou konmsa, konm kayanm la, konm i zoué kayanm la, in ? Sekou ali konmsa. É apré, li lé bon, normalman, in ? Bon, sof ke pétèt na dé troi morso sra pa kui, in, parske la, nou la trishé, nou, la. Na in ti pé tro dedan. Mé i kui, li, i kui, li. Si ou mèt lo kouvèrk desi, la, oubien lo boushon marmit desi, i kouv, li. I kui, i kui. É apré, la fin, i afann dé ti morso de zinzanm, konm la kaz de kour la desi. Voilà. In ti pé zinzanm, i afann par desi apré la fin. Bon. Alor, ou lès ali kui, alor. Mamzèl Pola koné, i èm dépans la moné. Mésyé Polo pa kontan, sa i dira pa tro lontan. Mésyé Polo mon noir, kan i ariv tou lé soir, son shapo an viann si la tèt, demoun i oi ali konm bébèt. Mamzèl Pola lé for, si bato la rant o por, li vé retourné si la rak, pou pa travay, pou fé pa rak. Mésyé Polo foutor, si mamzèl Pola mont a bor, li lé pré pou sèm la panik, i fo ke la polis i rapid. Oh, mamzèl Pola, la rèn bann Pola, kan mèm lété zoli. Oh, mamzèl Pola, ti èm pèsh kamayon lo samdi kan lé dan la rouli. Oh, mamzèl Pola, la rèn bann Pola, kan mèm lété zoli. Oh, mamzèl Pola, ti èm pèsh kamayon lo samdi kan lé dan la rouli. Kosa la arivé ali ? La fini ? Lé bon ? La, pankor fini, la. Hein. Clémentine, amenn out... Clémentine, kosa ou fé ? Ben, mi di la, torshon, alé, alé, sekoué ali in ti pé, alé, la. La, sa sekoué. Voilà, de fason zépis in ti pé partou. Voilà. La, i sakouy ali, la. Ah oui. Eh, mé i komans bien kui. Roul maloya avèk sa, non ? Hein. Té Laurent Dalo. Ah bon ? Moul sa, non ? Ti clin d'œil à Laurent, hein ? Hein. Ah oui. Un grand joueur maloya. Ti clin d'œil Stéphane Grondin aussi. Oui, Stéphane Grondin aussi. Et à tout sa ti zoué maloya. Toutes les maloyères. Tout maloyèr, tout ségatié aussi. Voilà, ouais, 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 ouais. Hein ? É ziska kan i fé ki manzé, i pans la, i pans maloya. Séga, maloya. Ah. Bon, la mi pans ke dan in ti linstan lé bon. In ti linstan lé bon. Hein, é la, kosa ou mèt la, Aline ? La, la, ouais, sa sé Julie la koupé. Ouais. Bann ti morso zinzanm i sort dan la kour. Oui. La, mé mi avèk amour, hein. Avèk amour, li di ke la koupé. Voilà. La, mi mèt dési konmsa. É Julie, avèk out ti min osi ? Mon ti min. Oui, avèk out ti min osi. Ouais, ouais, avèk out ti min osi. Bin. Voilà. Bin la, la, mintnan nou la fé. Tard pa, mi tinn ali, mi kouv, li ashèv kui. Voilà. Ou tinn apré, ou lès ali kui. Ah, bin la, mi tinn ali, voilà, parske kan mi kouv, la shalèr va rès dedan. Inn, dé, troi, fèrmé. Couper le feu. Bravo. É ou lé sir va kui ? Ah oui, rogard ali la, la. Hein ? Faisons confiance à Aline. Ah, la, lé kui, Aline i koné, li. Aline i koné, li. Aline i koné, li. Dési, é mi lès ali dan la shalèr kui. Ah ouais. Grande journée. Té la pou travayé. Bin, le soir larivé, fo ropoz in pé. Rès pa dan le fénoir. Sa i sava. Sort in pé déor. Alé ! Alé ! Solèy la fini shofé. Shofé ! Lé pou dansé. Roulé ! Lé la pli. Sho, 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 sho. Sé kabrine. Roul ton maloya, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Alé ! Alé ! Ah, donn amoin sa. Mèt pa ton soulié, mé fé atansion, ti rant dan karo zépine. Anpar alé vit, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Ah la la ! Ah la la ! Ah la la, kayanm la progrès, ah la la ! Ah la la, roulé a la tour, a la tour. Oh, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm. Dan ton zié ti roul de fé, ah la la, dalon la fé rant dan ron shofé. Alé ! Alé ! Ok, pou tourn le kor. On alé ziska soir. Roulé ! Roulé, roulé, ma fiy. Sho, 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 sho. Konm in zangi. Kaz ali pou tout le bon, ma fiy. Si ton kèr lé kontan. La la. Alé ! Alé ! Lé dalon dan ton do. Lé dalon dan ton do. Ton rin la pi le zo. Ton rin la pi le zo. Ton kor lé fatigé, mé dan ton kèr na gro solèy i briy. Anpar alé vit, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Ah la la ! Ah la la ! Ah la la ! Kayanm la progrès, ah la la ! Ah la la, roulé a la pour a la tour. Oh, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm. Dan ton zié ti roul de fé, ah la la, dalon la fé rant dan ron shofé. Alor, mi fé in ti big up pou mon bann kolèg de Roland Garros, nana Marine, Vanessa, Prisca, Farida, Flora, é tout lézot kolèg ke mi èm bien dan mon travay. Mi fé azot in gro big up, in gro big kiss par Claudine. Bizou. Vèy si li konm in trézor, shak zour èm ali pli for. Vèy si li konm in trézor, shak zour èm ali pli for. Un gros bisou à Lucie. Big up. La, mi-cuisson, konmsa, ou mèt in ti pé dolo. Oui, voilà. La, pa loin fini osi, pa loin fini, hein. Ouais. É toujour dolo sho, hein. Oui, dolo sho, pa loin fini, hein. Voilà. À mi-cuisson. Apré, talèr, ma apèl aou kan nou va flanbé. Parske sa flanbé talèr ? Ah oui. Ah bon ? Ah oui, nou flanb ali, nou. Qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il y a ? Alé, fé flanb le tang laba. Ah, i fé flanb le tang. Bin, la di, néna Kafrine ki fé flanb le tang. Julie. Oui. Ou koné kosa la arivé la ? Kosa la arivé ? Néna in problèm. Oui, le disjoncteur la soté, du coup, le riz la pa kui. Ben voilà. É ben voilà. É donk, nou té oblizé alé rod in véyèr d'fé, voilà, mèt de ri o fé. Voilà. Erèzman na dé boi ke la fé. Hein ? Erèzman na véyèr d'fé pou mèt de ri o fé. Voilà. I va y ogrer, hein ? Ouais, la proshèn foi, vo mié nou rod in véyèr d'ri k'in véyèr d'fé. Non ? Ah, ou na rézon, Jean-Claude. Ah, oui, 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 oui. É de ri la, fo mèt dolo dedan la, hein ? Ou doz ali koman, ou a lèy oubien o doi ? Ah, mi mézir lé dé, moin, mi mézir le ri, mi mézir mèm kantité dolo. Ouais. Ben, otan. In mézir de ri, in mézir dolo ? Ouais, voilà. Zénéralman ? An zénéral, ouais. Hein ? Sinon sa, néna moun i doz avèk la min, i doz la kantité a lèy, ouais, ouais. Ouais. Mé amoin, mi di... Mé le méyèr, sé a l'èy, hein. A l'èy, hein. Ouais, ouais. Épi, ouais, in moun ke la touzour mèt de ri o fé pandan dé zané la, ouais, ébin, o bout de X ané, li rat le ri. Sa, lé dirèk, lé... Pétèt néna in pé de moun i mèt pa ditou de ri o fé. Ah ouais, zamé de ri o fé, non ? Pa de ri o fé. Ah, ben non, zis a l'èy. A l'èy solman ? Ouais. Ah bon, é a l'èy, i rat zamé ? Mé i rat zamé. I rat zamé. Ah, sé bon, alor. Le ri pa kui, la, la. Rodièr, rodièr soté, rodièr soté, donk de ri pa kui. Ay, ay, ay. Non, ben, pa grav, i armèt in ot kèk de ri. Ben ouais. Bon, ben, roul ali konmsa mèm, alor. Roul ali konmsa mèm. Ah, sé pa mal, la, té shant sa laba, la ? Non, laba, té Ti Kaz an Pay. Ah, Ti Kaz an Pay. Hein, hein. Lé bon, alor. Ok. Mé de tout fason, hein, nou va atann 15 minit de plis pou manzé. Ah, ben. Na pa le shoi, de tout fason. Sur Kanal Austral, on voit jamais le temps passer. Ah oui. Mèrsi, Aline. Sa, oui, sé vré. Ah, ben, la, kosa ou fé la ? Sé koi sa, sé gro brik ? Ékout, sé koi sa ? Lé zalimèt. É sé la ke mi rekil. Sa, sé le rom sharèt, sa. Alé. Waouh ! Sa, sé flanbé. Sa, sé flanbé, sa. Sa, sé flanbé, Aline. Ah oui. Zoli. Ah. Fo koup ali. Ah ouais. É la, ou kouv ali tout de suit, konmsa. É ou tinn son mimit. Konmsa i di sa, non ? Voilà, nou tinn son mimit. Dan in instan, nou va gouté. Non, mi koné pa, mé mi koné. Tinn son mimit. Le gouté. Ah, Aline i koné sa, li, hein ? L'expression, i tinn son mimit. Ah ben, le gouté. Voilà. Fermé. Fermé. Voilà. Sa, sé la maji de la lang kréol. Té, Clémentine, nout kari lé zoli. Ben, mi éspèr lé bon. Ou vé gouté ? Ah, mi vé bien gouté. Ben, gout in ti pé. Alé, sa gouté. Ah, mé sa gouté, oté. Alor, fo fé in pé de suèr parske lé sho. Ah oui. Lé sho, la, hein. Lé sho, mé pa dan la boush tout de suit, la, pa tout lang. Une tuerie. Waouh, c'est délicieux. Té, marmay. Té, ma di pa sa koté in afèr, alor, non ? Ah oui. Sa i gouté. Ah, mèm gouté, mi gout pa li. Ah bon ? Non, non, non. Ah, non, pi amoin, atèr, mi fé mèt dan mon boush, mi kour. Non. Ah, non. Ah ben, mon noir, la. Clémentine, bravo. Tiens, gout in bout tout ton chef-d'œuvre. Na asé de sèl. Bien pimanté, hein ? Ouais. Ou san le ti gou le rom, hein ? Ah oui. Flanbé. É néna rienk ladan ke le rom lé a konsomé san modérasion, parske la, voilà, hein, tout lalkol fine évaporé, la, hein. Ah non, là, c'était de l'alcool utilisé à usage culinaire. Voilà. Exactement. Voilà. Hein ? Très bon. É la, ou shof in pé le fé, ben la ? Ben, mi shof in ti pé, konmsa i déshir pa. Ah ouais, donk sé in teknik sa, alor ? Ah oui. Ah, dakor. Shof ali in pé. Ouais, ben, sa, kan, ah, zot i manz kari poison dan in fèy osi, sa, oubien dan in zasièt ? Julie la di, i manz son kari poison rouz dan in fèy fig. Ah ben, lé méyèr, lapéti i vien myé. Ben voilà. Julie na rézon. San konté ke... La pa fé sos piman. La pa fé sos piman. Ben, nou va fé. Ah, ben oui. Ben, nou va alé fé dan in instan. Julie, konbien foi dan la zourné ou la manzé zordi, ou ? Ok, pi mi manz in ta, moin. Oté, ou manz in paké, ouais. Mé mi na linprésion, ben, kan mi anvi manzé, fo mi manz, hein. É ou lé pa si gro ke sa ? Ben, pou le moman, sa va. Hein, si mi frékant aou bonpé, ou donn amoin out vèr. Akoz sa ? Le vèr solitèr, i abit aou la, non ? Non, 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 sa mi donn pa sa. Ou donn pa ? Non. Sé, donn amoin in ti pé. Non. Hein, é ou manz kat foi par zour ? Ben, à peu près, ouais. Ouais, ouais. É kan ou anvi, donn amoin in ti kou, ou manz sink foi par zour. Konm zordi. Ah, ben oui, zordi, ouais. Kan lémision la komansé, ou té anvi manz. Mavé anvi manz boushon. Donk, ou la parti manz boushon. Non, gingn mon boushon, hein. Ou la gingn boushon. Voilà. La, ou sa manz ankor aswar. Ah, ben oui, ma fin, voilà. Eh ben, dis donc. Zis mon mir la. Kosa ou fé avèk in kouto si mon mir ? Non, mé dé vis. Ou la trouv in vis si mon mir ? Mé na dé troi vis si mon mir, parske na dé tablo, na rienk le vis épi tablo. Kosa ou fé avèk sa ? Non, mé i sèrv pa. Non, an fin de kont, la, ma bezoin in trik de vis avèk in ti shanpagn, mé bezoin fé in boushon pou le marmit kui ri. Ah, le marmit kui kouvèr. Oui, ben la, nou sa pran le kui ri, mé lé dir pou trapé, an fin de kont. Hein. Oblizé mèt in boushon. Ah ouais. Ben, la, talèr la, mi sa i kui. Konm kouran la soté talèr la, la, konmsa, konm i lèv ali, na in ti boushon trankil. Ah, é ou romèt le vis par dsou. Ben, anou sé pa magay fé, magay vèr. Hein. Koné koman i di magay vèr an kréol ? Non, non. Magay fé. Magay fé. Magay fé. Alor, ou vis ali konmsa. Ben, apré, d'in instan, trankil. É avèk in kouto, tout ou vis ali, ouais ? Ben, lé oblizé. Ah, mé o pir ke magay vèr, ouais. Voilà. Sé in magay fé. Magay fé. Ouais. Voilà. Oui, mi koné. Ah ben, super. Avèk la frit, la krout boubout. Ouh là là. La krout tang. Ah bon, moin, la krout tang. Ben. Ah, dakor. Mi vol pa la kuis, moin, moin la krout. Ah bon. Eh bien, il aura tous les trucs. Et moi, j'aurai tous les petits gros morceaux pour moi. Asiz koté moin, koman lé sir. Voilà. Mé sé ke sé Emeline, konmsa mi gingn tout lé gro morso. Èl lé asiz koté moin. Koman la, in kuis koté moin, mi di Claudine, sa sé pou in tèt, Claudine, sa sé pou... Ah oui, parske moin mi èm la tèt. Eh, mé fo fé sign de kroi avan manzé, sa. Ben, Gérald, Gérald, si tu... Non. Ça a été assez... Gérald, asiz aou la tèt. C'est bon, quoi. Mais non, mais on va juste dire que ce soir, c'est un... Bon, allez, on va filmer Aline d'abord, ah ben, qui fait l'ouverture. Mais c'est un plat royal. C'est sûr. Ah oui, nou sa apèl ali tang royal. Voilà, tang royal. Voilà. Ah, mé té koné pa la royal, mé tang royal, mé té koné pa koman. Oublions pas que c'est elle qui a cuisiné le tang. Ah oui. Déjà, il faut goûter. Après, i di amoin si lé bon. Non, c'est pas tang royal, c'est tang flambé. Tang flambé, voilà. Ah ouais, flambé, néna bonpé. Mé tang osi, tang flambé osi, néna bonpé. Eh, si ti manz pa la, sa refroidi. Allez, un, deux, trois, allons. C'est parti. Côté de soin rapide, oui. À l'ancienne, hein ? À l'ancienne. Ok. Mi sa, moin, ékout, demoun lot koté i manz pa tang la, la, hein ? Sé koi bann demoun i manz pa tang la, hein ? Mé nou manz poison, nou. Ou manz poison ? Ah, ben, i manz pa. Évidemment, nou manz tang. Oui, mi lé kafrine, mé mi manz pa tang. Ah, parske tout kafrine i manz tang. Oui. Ah, dakor. Ah, ou doi èt frodé, non ? Non, n'importe quoi. Flambé, alor ? Ouais, un petit peu, des fois. I flanb in ti pé osi ? Oui, des fois. Ah, dakor, dakor, dakor. Sa i dépan la lune. Oui, non, mé sé an fonksion de la lune, mé la, tout demoun i koné sa. Ok. Kafrine i marsh avèk la lune. Voilà. En tout cas, bon appétit tout le monde. Merci. Et nous retrouve la prochaine fois, alors. À la prochaine. Sur Kanal Austral, sur Piment TV. Big up. Allez, à bientôt. Sé ke la pa pasé. Carlos, nou la kroizé Carlos, nou di Carlos, pas pa parske li lé pli for ke li. Li la bès son shomin, li la reparti laba, ouais. Parske si Carlos té pas atèr la, la, té pa konmsa, sa. Mé gard ta lo zo, Fabrice, sa té... Non, regard pa mon zo, s'il te plaît. Sé mon promié kari tang 2017. Lé indésan, regard son zo. Koman ? Lé indésan, regard son zo. Oui, mé non. Regard lo zo dési lo fèy fig. Mé sa mèm. Avan é apré, néna in diférans, hein ? Oté, lémision la fini. Mé azot osi la fini ali, hein ? Ah oui. La fini lo tang, hein ? Regard sa ke Patrick. Nou alé. On attend pas Patrick. Patrick, pli for ke la rou littoral, Zurich. Bon, mé sa va, moin, sa va, moin. Allez, on a trouvé. Lé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.